Кӑҫал Шупашкарта тепӗр 5 ача сачӗ хута ямалла. Унсӑр пуҫне ҫӗннисен проекчӗсене тума пуҫланӑ ӗнтӗ. Кун пирки паян правительство членӗсем тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Пурӗ вара республикипе 14 шкул умӗнхи учреждени уҫӑлмалла. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче 3 ҫултан аслӑрах мӗнпур ачана вырӑнпа тивӗҫтермелле пулнӑ. Плана пурнӑҫланӑ. Анчах паянхи кун тӗлне черет йӗркеленме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Владимир Иванов министр малалла 2 ҫултан иртнисене те вырнаҫтарса пымаллине каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар ыйтӑва татнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк ҫурӑрисене те шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтерӗҫ. Лару-тӑру тӗп хулара ҫивӗч. Кӑҫал 5 ача сачӗ хута каймалла. Унсӑр пуҫне тепӗр 4 проектпа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хулан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнче, Ҫӗнӗ хулара, Фин айлӑмӗнче тата Октябре 50 ҫул урамра вырнаҫӗҫ. 90-мӗш ҫулсенче ача сачӗсен ҫурчӗсене тӗрлӗ тытӑмсене валеҫнӗ пулнӑ. Халӗ вӗсене тавӑрса реконструкцилеҫҫӗ. Анчах ҫакӑ хакӗпе ҫӗнӗ ача сачӗ тунӑ пекех. Ҫавӑнпа та малашне кивӗ ҫуртсене тавӑрассине мала хумӗҫ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ районсенче ача сачӗн ҫурчӗсене 3 хутлӑ тумаллине каларӗ. Ытти хуласенче кун пек практика пур ӗнтӗ. Ку йӳнӗрех. Ларура Комсомольскинчи пӗрремӗш шкулти киревсӗр ӗҫе тепӗр хут пӑхса тухрӗҫ. Ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов шар курнисен ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулнӑ. Вӗсем пурте массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче сарнӑ информаци тӗрӗс пулнине ҫирӗплетнӗ. Учитель тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, директора ӗҫрен хӑтарнӑ. Ҫакӑн пек тӗслӗх ытти шкулсенче те пулма пултарать. Хальхинче те акӑ лару-тӑру 2 ҫултан ҫеҫ уҫӑмланнӑ. Ларура ачасене хӳтӗлекен уполномоченнӑйпа ҫыхӑнмалли телефон номерӗсем ачасен куҫӗ умӗнче пулмаллине палӑртрӗҫ. Министрсемпе ведомство ертӳҫисем ҫавӑн пекех ҫулсене тата ҫурт-йӗр картишӗсене юсасси мӗнле пынине сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫсем вӑхӑтра иртеҫҫӗ. Анчах пахалӑха мала хумаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Тин сарнӑ асфальт ҫинче ҫумӑр хыҫҫӑн кӳленчӗксем пуҫтарӑнса тӑмалла мар. Кун пек вырӑнсене подрядчика тӳрлетме хистемелле.